Bagu. Sibayagu Ama Krisman le ya ina afu awe bagu. Sibayagu Ama Libu Cele ya ina afu awe bagu. Sibayagu Ama Zibobi le ya ina afu awe bagu. Tua Ama Muru Bahili Duho le ya ina afu awe bagu. Tua Ama Muru Bahili Duho le ya ina afu awe bagu. Salawa muru ba nugu le ya ina afu awe bagu. Mata si modela muru ba nugu le ya ina afu awe bagu. Salawat muru ba nugu le ya ina afu awe bagu. Ama Gutalu le ya ina afu awe bagu. Ama Gutalu ya ina afu awe bagu. Agu Badole ya ina afu awe bagu. Ama Yanti Badole ya ina afu awe bagu. Satua Mama Dole ya ina afu awe bagu. Sema Badole ya ina afu awe bagu. Terus dong satu sibai le ya ina afu awe bagu. Haogö wangöhö lima samolagö afo wa'alö'ö. Tamane hoi salo. Ya'ia dania wa no mifaolagu khöma biasa. Maaf. Na mifoafo ba bena foma. Börö ida'ö. Ena'ö bina mamane manö börö wa'irege dödöma mege iade ba marugi ba manganga. Iwai mege no tetake mai raga ba lala. Börö wa da'ö mamane masohö. Jadi ena'ö mege na sabua nafo ade. Omane, omane mege ba börö ha sabua sama sadaro mege no ba acara. Kau gutanya ya dano so bakal lala. Jadi tengah börö ma soto bagus. Tau manu fuli ba ulu. Tamane wöi uru. Me nafua di dobo. Ba lawa satua tabagi-bagi wa'ufu. Tafaosa bena wa'ufu. Tamane, ö'andrö saohagölö khöu. Ba dada na ubagi aefa da'ö. Onus manu. Silakan, manu. Ba na siasara dödö ba lö sökhi dania mane, ida ba ifufulai manu. Lah. Gago marelle morokhö nafo mabarzami. Salawa mafifi le khö nafo mababago. Salawa dale morokhö nafoma. Fefu ami sowatö sato sibai talifusö ma le morokhömi nafoma. Salawa fareta le morokhö nafoma. Fefu ami sowatö le morokhömi nafoma. Berdantan le tatema nafo berzami moro ba danga dowatö. Salawa le nafo dani be gago mareli. Fefu nono matua sato sibai le moro ba luhu le nafoda. Dunia gasuri le ama Siska le nafoda berzami moro ba danga dowatö. Dua mawita le ya nafoda. Salawada moro ba ziarele, gago mayati le tatema nafo. Moro ba danga dowatö. Fefu ya ita tome sila atotole tatema nafo. Berzami moro ba danga dowatö. Hei. Hei, bawa lugu ba sangema fobasö-basö dödö. Ae ba no tabe nafo. Ae ba danga. Ina lawai a. Leu-leu ba. Köli-köli. Wa ma'ö afo zinuma. Na iza tuasi. Sa dödö. Ayau wa ebo. Agu motöi. Ya ugö. Dawali. Fino si sambua, ba tawosi sagörö, hiza me sökhi wangowö afönu zala, fafirö afo zawata, lifusö ba duriawö, ngöröngö ba nono zala, wa bö'ö kemile. Ai andrö si'ai wa lö sumange, andrö si'ai lö afomi, bohou si'ai kö fönami, ba no fatiunu unöni, ba no ifatö gewösi, tanöi tadawu wosimi, lomao khö baba zofadi, ba ha balazi za'ugö, ba na ebolo dödömö, amagu motö ya'ugö. He, gawali. Aefa lölö'ö zobanua, aefa lölö'ö zofatö, ba da'e matema, ma lö zahurai wa ausö afo dawata lifusö gele. Farihöli-höli ba baru si safahu. Hadia no tou föfö wangowai khö ndra satua ma ira alawe göi? Kepala desa, moroi khöu nafoma awö bagu. Sepuh, moroi khöu nafoma. Akigu ba da'e, moroi khömi nafoma awö bagu. Sepuh, ina Fifi, moroi khöu nafoma awö bagu. Fefu somate, moroi khömi nafoma awö bagu. Inagu Talu, inagu Sakhi, na foda. Ma'andrö dania ba masuk ba kata-kata nasihat, mamene-mene, mawejangan moroi khö ndra satuada. Iada'a si sambua fehede moroi ba zalawa dome desa Siare'ö Siwahili, khö Bapak Kepala Desa mabe'e ginötö. Lau saohagölö ginötö nitegu khöma ba nahia andre. Si oföna ua wowai ita mafifu ya'o. Salom. Salom. Nifosumange keluarga besar zamalua acara falua ba zi ma'ökhö andre. Nifosumange Pak Kades beserta perangkat desa tarakhaini ba nahia andre. Nifosumange Bapak Pendeta atau Ibu Pendeta. Nifosumange fefu lala zi tenga bö'ö, he moroi ba tua moroi ba Ili Duho, sibaya moroi ba Ono Zitoli, dan fefu lala zi tenga bö'ö zi no so ba nahia andre. Nifosumange ira tokoh, tokoh adat, tokoh pemuda, khusus laba ba banua andre. Mengingat protokol mege no isampaikan khö dalam hal ba acara andre mempersikap, ya'aga göi lö ya sekali khöma ba nahia andre. Pertama ua ta'andrö si'ai saohagölö, dan ya'aga tome ma'andrö saohagölö no tola marugi nahia andre. Börö da'ö, fetaroma ba nahia andre, jelas ya'aga tome. Terkhusus da Pak Kades tarakhaini dalam beberapa jam ba acara andre, ya'aga mengharapkan menjadi ono banua ba zi ma'ökhö andre. Börö da'ö, gohitö dödöma ya'ami ba nahia andre, ya'ia da'ö ba wamakhai lala wa talifusöta. Harapanma, börö me no marugi nahia andre omuso dödöma ba wangawolima göi dania lebih-lebih omuso dödöma. Dan acara ba zi ma'ökhö andre, ya'ita bersama menyaksikan pernikahan kedua mempelai, sekaligus ya'aga göi ba da'a menyampaikan kepada kedua mempelai selamat membentuk keluarga baru. Lö ya sekö zinangea masampaikan mengingat waktu dan maakhiri wehedema andre, fuyo weta mafefu ya'o. Lau ma'andrö zi saohagölö zi sambua fehede moroi khö Bapak Kepala Desa Sihare'ö Sewahili. Iada'a na ena'ö ladampingi kedua orang tua ba pelaminan andre, baik orang tua dari mempelai perempuan dan begitu juga orang tua dari mempelai laki-laki. Abe'e ginötö. Tatohugö lala halöŵöda, eda kata-kata mamene-mene nifa'ema moroi khö ndra sibayama, nisalahini da'a zibayama Ama Lince Zendratö, khö zibayama mabe'e ginötö. Lau saohagölö ginötö si no ötehegö khöma, ba wama'ema mene-mene si otarai lala wa'owusa. Ba fatua lö mafa'ema ni zi sambua fehede andre, ba nifosumangema keluarga besar talifusöma Ama Ina Reli, beserta iraononia ma'afefu ono matua ba ono alawe. Nifosumangema satua mbanua ba danö Lasara andre, nifosumangema kaur pemerintah desa beserta jajaran, nifosumangema ketua majelis ba jemaat BNKP Lasare si resor 2 Hulu'a 6, beserta sohalöŵö ba agama ma'afefu, nifosumangema salawa doni, moroi ba Zihare'ö, nifosumangema tokoh adat, tokoh agama moroi ba Domi, nifosumangema ba mbatöma si hau ba ngasi he moroi ba Gomo, ba si manö göi ndra talifusöma ma'afefu, nifosumangema iraonoma so bentuk keluarga yang baru, nifosumangema ba fefu kaoniwa si no rahu ba nahia andre. Si oföna ua ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, bahwa wa no itolo ita ma'afefu dalam keadaan da'ana Covid Corona si feleziwa. Ba böi ata'u ita da'ö, börö me no so Nama ba zorugo da'ö zi fa'ama khöda ba nahia andre ma'afefu. Ba si oföna ua, ma'andrö saohagölö khö ndraonoma si darua. Lö oya mene-mene sinangea mafaehagö khöra, no luas pengalaman ira, he si otarai ba danö wangarato onoma Maulus Febrianus Zebua, no ara ma'ifu ia ba danö wangarato, ba si manö göi nonoma Artalian no sarjana pendidikan. Dan tenga manönö da'a mene-mene hiza ya'ami si darua niha. Ya'aga ua moroi ba wa'owusa, hadöta tölu ndra'aga ndra sibayamö andre, na ira satua no laröi sa'ae. Ba töra-töra ya'aga si datölu niha andre nogu, ba si manö göi ndra inami talu, böi mi'olifugö da'ö, heŵa'ae no agalawa sikola, ba ya'aga lö hadöi sikola. Ba mi'olifu ami da'ö, mibe ba börö dödömi da'ö ni, tenga ha ya'ami zo'angeragö da'ö, na so wa'abu dödö nogu, ba mito'ö khö Lowalangi da'ö ma'afefu, börö me ya'ita andre no niwöwöi Lowalangi ma'afefu. Börö zi mane da'ö nogu mege no la'andrö ba acara andre ena'ö böi luas ita fefu ngawalö hadia nifa'emada, ba fefu ngawalö mene-mene andre nogu si otarai khöra sibaya, ba si manö göi mene-mene mungkin ya da'a mege no labe mene-mene ira satua ibu ina, ba töra-töra ra sibaya ma'afefu. Ba mitanö ba börö dödömi da'ö, böi mi'olifugö ami, si oföna ua ma'andrö saohagölö. Lau ma'andrö saohagölö li mene-mene moroi khö zibaya. Ia da'a masuk ita ba acara selanjutnya. Li mene-mene mawejangan moroi khö ndra tuama, nisalahini zatuama Bapa Ama Ical Mendröfa khö tuama mabe'e ginötö. Lau saohagölö ginötö si no labe khöma, soföna sibai nifosumangema keluarga besar ga'ama Ama Reli ba nahia andre, nifosumangema ira satuama, satua banua, tokoh adat, agama, nifosumangema ira lala zi tenga bö'ö, ono mbene'öma moroi ba nono zi toli. Nifosumangema Ibu Pendeta, nifosumange Bapak Kepala Desa, aparat dan perangkat desa, si manö göi moroi ba Dome, Bapak Kepala Desa, nifosumange ira satuama, satua banua fefu, dan ya'ita fefu si no owulo ba nahia andre, lö zara-zara sa'ae u'owai ita fefu, ya'ahowu. Soföna sa'ae ua ta'andrö saohagölö khö Lowalangi me no owulo ita ba nahia andre dengan cuaca si baga. Tenga börö wa'abölöda da'ö fefu, oi börö wa'omasinia khöda. Kedua, ya'aga moroi ba ngasi dua. Omuso si'ai dödöma ua, wa ha'uga kali acara nifalua ga'ama Mareli ba da'a tetap möi ia khöma ba Leiduho wogaoni ya'aga. Omuso si'ai dödöma. Dan sebaliknya, ma'okhö ga'agu ba da'a na lö fa'omuso dödöu si otarai khöma ya'aga ira tuau. Ma'andrö wa'ebolo dödö. Ketölu, lau khöma mege ba da'a kata-kata nasehat. Mafaigi-faigi ndra ma'uwuma andre, na dalam segi sekolah no luar biasa. Marongo ba da'ö so mege so S.Pd. Jadi, na secara pengetahuan mungkin lebih tinggi wangilara daripada khöma. Ya'aga andre i mabe'e sambua lawa'ö föna ira amada, ira satuada lawa'ö fetua. Ya, fetua. Jadi, ini pengalaman, na lawa'ö iada'a ma'uwu ironoma, na lawa'ö na no labentuk satu keluarga sa'ae ne, artinya fabö'ö sibai ira, beda ira na lawa'ö membentuk rumah tangga. Beda sibai ira da'ö nö na lawa'ö membentuk rumah tangga. Na lamembentuk rumah tangga andre, artinya lö hadia nini-nini. Benar membentuk baru rumah tangga dania bori-bori ti fabaya fida, fabaya sedro. Ya. Biasanya u'ila na labe'e karangan bunga lawa'ö selamat berbahagia. Dasar berbahagia da'ö nö tenga ukuran börö wa'akayo da'ö na menurut ndra'odo. Lau bahagia niha börö wa mokefenia no so motonia bahagia, belum tentu. Lau bahagia niha ne. Börö ba asese u'ila, ba mala u'ila niha si bahagia andre na'i. Aröu ia wangeragö kefenia na'i sa'ae. I'o'ö ula na so bukunia wi, so no, no, u'ila. So kunia juga fe, iwui sobat danayaku. Tapi biasanya wi. Jadi, bukan satu ukuran. Nifotöi kebahagiaan andre, artinya sökhi zikhala, sökhi lagu, sökhi wehede. Itu. Ya'aga moroi ba ngasi dua, ege da sibayau da'a moroi ba Nono Zitoli, mamane khöu bi olifugö'ö. Gafu hadia zalua, baik buruknya, ae khöda sibayau, ba ae khöda tuau, ba hili duhu. Olau ba da'a bakha mege ira neneu, ya'aga andre moroi ba hili duhu, sorili ita söndraga nami da ba fasa. Matörö si yaŵa, Zawahidi. Iya, ya, Zere'ö. Mana to'a boto drama ba da'ö. Makempes ban sepeda. Jadi bi na u'ila ndra'aga wai, lö ma'ila niha da'ö wai. Börö selilintas ndra'aga ba da'ö. Ya. Dan fefu zi no la'orosi khöu ira satua ba nahia andre, lö ma'oya sa'ae sa'ae mamane i tanögö ba börö dödöu. Ya, ini sebagai pengalaman, ena'ö tefahogu'ö keluarga me ba zi ma'ökhö andre. Lö manö si khönia zinangea mafa'ema börö no mengingat waktu no mege, dan mafegi iraga madodo böi manö me no dobo-dobo niha. Jadi ulö si manö ua zinangea mafa'ema, ba ufuli göta fefu, ya'ahowu. Lau ma'andrö saohagölö li mene-mene moroi khö ndra tuama. Iada'a masuk ita ba acara selanjutnya. Li mene-mene sosalahini mbambatö, nifa'ema zatuama Bapa Ama Victor Ndur. Lau ma'andrö saohagölö ginötö si no labe'e khöma. Fatola mafa'ema zi so wofede ma'owai ita ua. Börö na fangowai khöma ba komo aga abe'e. Ya'ahowu! Ya'ahowu! Luar biasa. Nifosumange Bapak Ibu Pendeta, Nifosumange ga'ama ina-ina Reli ba iraono fefu. Nifosumangema ira sibaya ndraono andre. Nifosumangema kepala desa, satua banua, dan aparatnya semua. Nifosumangema tomema si no owulo ba nahia andre, lö mazara-zara döi zamösana, ba ni'omasi'öma ira noma samalua faelöŵa ba zi ma'ökhö andre. Tarö kasönu Lowalangi ba zi ma'ökhö mege tola owulo ita, börö me babatö mege da'a mosolahi nibabatö, ba umane khöra babatö tanö bö'ö, na huhogu andre dania ma mene-mene, börö mene-mene mege lawa'ö, ma dania so zi fatiba ba huhogu samösa da'ö, ba na si sökhi dania ba huhoda fefu. Wa uŵa'ö da'ö, ya'aga andre ua moroi ba Gomo babatö gago Mareli. Na kebetulan göi darua-darua moroi ba Gomo göi babatönia andre. Ya. No alawe andre nihalönia yomo ba nomo moroi ba Gomo. Samösa nogu alawe ba samösa göi dalifusöma. Jadi, ba da'ö ua umane, mi'osalagö dödömi ya'ami moroi ba Gomo. Ya, taroma li Lowalangi zi zanguma'ö imane sökhi na sara dödö zi fatalifusö moroi yomo. Ya mangele howu-howu si mane fanikha ba dölahö ga'aroni irugi mitobo bugabinia, irugi mitobo gahe barunia. Si mane zi fatalifusö moroi yomo. Tamane, ba da'ö da'ö. Ya. Mene-mene mege laŵa'ö ba lö moguna sai mene-mene beberapa kali hagu ya mene-mene mege nibe zibaya dan tua. Mamane ndra'aga moroi ba, babatö moroi ba Gomo, ya'aga Artalian. Mifoma mi'omasi'ö nawömi. No i'ohe mege tua, kata berbahagia, berbahagia itu bukan karena harta. Tenga börö kefe, itaria iada'e zi so kefe, so moto, börö me ebua kefenia, ileke nawönia. Ileke zabölö sökhi moroi khönia nasa. Imane lö baga ndrongagu. Baga na da'a. Börö me so kefe. Jadi, itaria ba wa so kefe le, ha ba wangehaogö manö botora, ba juta. Ye, pamayang tilö. Bapak anggota dewan kita. Wa ba wangehaogö botora manö, jangankan boto, bu manö, Ai umane, na lö adölö bunia, biaya sebua. Na lö adölö bu ndrongania, ifaigi bu, niha böi wa adölö-dölö. Ya. Börö wa adölö-dölö bu niha böi, mane uröi ndrongagu. Ba wa oya kefe, ba wa oya kefe. Lö satoroma me ndra'aga wa ba hotel. Taria betul. Börö ba wa oya kefe. Me wa ndra'aga ba hotel. Sakali dua kali i'a zami niha, iŵa'ö te asese manö. Lua-lua, yomo ba keluarga adalah kebobrokan. Ma mungkin managö dödö sekali lö oroma, dua kali, telu kali oroma sa doma, fa'udusa sebua. Ira-ira zi so kefe fabali. Lamane, cerai ita. Padahal taroma li Lowalangi zi no manguma'ö, imane si no i'orudugö Lowalangi ba tebai ifabali niha. Dari jago. Mijago ya'ami ira noma. Ya, böi sampai terjadi zi mane da'a, apalagi ba wekoli. Na so zi koli, ba ufaigi nono date ngasi me mukoli dania ba urongo-rongo i, wa, ba sefonasi so ira. Apalagi zi koli. Börö wanörö-nörö ba wekoli dania tesöndra wangala. Börö ami wa so li andrö. Li Yesu da'ö. Jago. Mijago ami, ami ira noma. Mifoma mi'omasi'ö. Na omasi ndra'ugö baga ndrongau, öfazökhi ia baga-baga. Na omasi ndra'ugö adölö bu ndrongau, öfazökhi bu ndrongau adölö. Na omasi labota ndrongau, öbota ndrongau, si mane zomasi ndra'ugö nono mato tanö bö'ö. Kan gitu. Gampang. ba wa'auri andre. Lö perlu susah-susah ita. Wa tola susah-susah börö ita samösa. So moroi ba zura Mataio imane, "Hadia zomasi lalau khö wawau, da'ö ölau khö nawöu." Amin. Da'ö ia. Jadi no wejangan-wejangan mege khömi ira amada, ira tua, ira sibaya, mungkin terlalu banyak na, oi, na talafo'oya göi ye, lö wemi bakha ba dödö. Si dua ina bakha ba dödö ba. Möi ba wiso, ba gabera ka ba wiso ba börö. Börö me oya. La, ya'aga moroi ba Gomo, börö wa'adogo börö corona COVID-19 da. Jadi, wa'adogo börö anau sa me na u'oku börö me na lö hadia protokol kesehatan iwa Bapak, sowae ba pembawa acara mege. Wa'anau me na, ba börö me si mane da'ö, ya'aga ina moroi ba Gomo, ya'ami ira noma. Mamane selamat membentuk keluarga baru. Keriso manö sa'ae ita andre, jadi Yesuslah jurumu di dalam keluarga. Dan sehingga membentuk keluarga jadi panutan ba keluarga besar kedua belah pihak. Udah si mane jingania ma'owai ita fefu. Ya'ahowu. Si no labe'e khöma, nifosumange ira satuama keluarga besar kedua belah pihak, baik keluarga mempelai perempuan dan juga keluarga mempelai laki-laki, ba ni'omasi'öma ira talifusöma sobina bahtera rumah tangga ba zi ma'ökhö andre, talifusöma Artalian dan talifusöma Maurus, ni'omasi'öma göi ira fatalifusöta, fabanuasa, dan fefu ya'ita he kaoniwa moroi ba pihak perempuan dan kaoniwa moroi ba pihak laki-laki, fa'owusa ba ira satuama lö mazara-zara ita mafosumange. Nifosumangema göi ira pemerintahan desa. Pemerintahan desa khöda ba Darakhaini andre, ba mendrua göi pemerintahan desa ba banua Ndrahome sangondasi ya'ita ba nahia andre. Nifosumangema ira pemerintah ma bagian yang mengayomi masyarakat, yang mendampingi kami di Desa Tarakhaini, baik dari TNI melalui Babinsa dan juga melalui Polri, Babinkamtibmas. Ba nifosumangegu ya'ita fefu si no owulo, u'owai ita ba döi So'aya ya'ita Yesu Keriso, Salom. Ta'andrö saohagölö, ba zi ma'ökhö andre tola tefaulugö tefalua lala halöŵö zanandrösa khöra talifusöda si darua niha. Yang pada kemarin no lafaulugö lafalua dalam rangkaian acara, mulai dari pertunangan dan kemudian hari H ba zi ma'ökhö andre, kita patut bersyukur, ira talifusöda no ibe'e kesehatan, walaupun kami sebelumnya kemarin kami bertanya ke bapak keluarga ba nahia andre, bagaimana keadaan mempelai laki-laki, karena dikatakan berasal dari daerah, dari kota besar. Dan mamane isolasi mandiri ya, kami bertemu dengan saudara kami Arta, isolasi mandiri selama 14 hari supaya tetap menjaga kesehatan. Ena'ö göi böi berakhir dengan duka ita ba kebahagiaan ba zi ma'ökhö andre. Kami dari Majelis Jemaat BNKP Lasara mengucapkan selamat berbahagia khöra talifusöma, karena na mafatunö background dalifusöma Artalian andre, seorang tenaga pendidik di bagian KPA, 2 tahun lebih kami sudah bersama-sama untuk melayani di KPA, dan saudari kami Artalian ini adalah sekretaris KPA. Mohalöŵö ndra'aga ba minggu miföna andre zudania ba mofili khöma sekretaris baru ba KPA, sehingga uŵa'ö khö Bapak Ketua BPMJ me oga bongi mitahalö khöda sa'ae zi lajang na ba kepengurusan bakha ba gereja, börönia na ono alawe mangowalu ira, la'ohe khöra zudania. Dalam beberapa tahun ini kami sudah berapa kali memilih pelayan di KPA kami dan selalu kewalahan manö ndra'aga börö berkeluarga ira. Maka ira satuama mamane khö dalifusöma Maurus, lanjutkanlah pelayanan. Walaupun kita berbeda ini ya, talifusö Mamorus Kristen Katolik, dan di Kristen Katolik juga ada anak yang untuk dilayani. Dan selama da'ana kami mengenal saudara kami Artalian, anggun, kalem, dan agak sedikit disiplin, mengharapkan dania na no berkeluarga, teruskan lanjutkan yang seperti itu. Ada sebuah nas firman Tuhan yang mau saya bagikan untuk adik kami Artalian dan juga Maurus dari Kidung Agung pasal 8 ayat 6 dan 7. Taruhlah aku seperti materai pada hatimu, seperti materai pada lenganmu. Karena cinta kuat seperti maut, kegairahan gigih seperti dunia orang mati, nyalanya adalah nyala api seperti nyala api Tuhan. Air yang banyak tak dapat memadamkan cinta, sungai-sungai tak dapat menghanyutkannya. Sekalipun orang memberi segala harta benda rumahnya untuk cinta, namun ia pasti akan dihina. Hadia niŵa'ögu khöda, jatuh cinta itu mudah. Jatuh cinta itu mudah, tetapi membangun cinta itu, itu yang susah. Oya wejangan mege niŵa'ö ndra satuada. Kita mengarungi bahtera rumah tangga bukan hanya 1 jam, 2 jam, atau 24 jam, tetapi sampai maut memisahkan. Hanya maut. Ba kota besar, jangankan kota besar, pedesaan, dusun, ba da'a khöda ia da'ana, mereka sudah mengetahui apa itu hiruk pikuknya rumah tangga. Bahkan anak-anak yang ini, yang kecil sekali, sedikit pun, ahori la'ila fefu da'ö. Bahkan ira orang tua si no ubanan ya da'a, saya bukan ini ya, menyindir Bapak Fefe, bukan. Tetapi ira niha si no agatua yang notabenenya kakek-kakek ya da'ana, nenek-nenek, mereka tahu loh bagaimana untuk berselingkuh, bagaimana untuk mengetahui, melihat hijaunya rumput tetangga dan segala macamnya. Nah, iŵa'ö bapada mege no, bagaimana kita menginginkan pasangan kita itu lebih energik, lebih wow, dan lebih glowing, kita ada kerjasama. Saya sudah menjalani bagaimana berumah tangga. Yang kita pertahankan adalah kepercayaan dan cinta itu tadi. Kalau dulu kita bertemu karena jatuh cinta, jangan karena kita sudah berkeluarga, cinta itu sudah hilang. Bapak Ibu, silakan jatuh cinta lagi, tetapi kepada pasangannya. Maharake khö dalifusöma Artalian dan Maurus, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang senantiasa mempersatukan. Ketika ia cantik, kita tetap mengasihi dia. Dan ketika ia pun jelek, sudah tua, sudah ubanan, kita tetap mencintai dia. Karena dia adalah tulang rusuk yang sudah dipersiapkan oleh Tuhan bagi kita. Si manö zinangea mafaehagö, ya. Lau ma'andrö saohagölö, lima menit. Keluarga besar pengantin perempuan, keluarga besar pihak laki-laki, Bapak Kepala Desa, Ketua Adat, Ibu Pendeta, ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya, u'owai ita fefu, Ya'ahowu! Salam! Ba da'ana, mozizio ndra'aga ba wosalahini keluarga besar SMP Swasta Bunga Mawar, ba no iŵa'ö Bapa pembawa acara mege nasehat mamene-mene. Sindruhunia alaŵö-lawö ndra'o. Me ya'odo göi ba zi ma'ökhö andre statusgu adalah ono mbene'ö zi bayagu andre sangowali. Ba mozizio ndra'o mohededo ba wosalahini keluarga besar SMP Swasta Bunga Mawar. Börö me suster kepala sekolahma lö molala so halaman. Keluarga ma talifusöma, Ibu Arta, sindruhunia Ibu, ato ndra'aga zi möi, ba mologa dödöu me alaŵa hili, ba no mundur mege motor mafuri. Iza Ibu Arta ba wefao-faoda ba zi no numalö, ba tenga samenaseha ndra'aga, tetapi ada kesan dan pesan yang kami sampaikan. Yang pertama, kesan. Selama wefao-faoma Ibu Arta andre beberapa tahun, ba lagunia ba no bagasiai khöma, ma'amalösi, me ya'ia andre suka bercanda, sering tertawa, dan mudah senyum. Ba hanya saja Ibu Arta, kalau ke depan nanti, lemparkanlah senyummu kepada semua orang, tetapi cintamu adalah cukup satu orang. Itu harapan kami. Börö da'ö Ibu Arta, sebagai kesan khöma, sindruhunia afökhö khöma ba wofanömö andre. Börö sekaligus göi perpisahan ndra'ugö khöma ba SMP swasta Bunga Mawar. Ba me no angetula Lowalangi, ba ha dania andröma ena'ö ötörö-törö tödöu ndra'aga. Böi faröi ndra'ugö ba khö Zo'aya. Sebagai pesan khöma, ma'oguna'ö ma tabe'e rumusnia, ya'ia da'ö 2F 1H. 2F ditambah 1H, pertama F da'a famati. Mege no ato zi fahuhuo, miföna andre oya manö zalua, lö manö ta'ila. Ba he ilau ia bade, he ilau ia angi, gempa, ma kerikil-kerikil yang paling tajam. Tetapi famati, böi olifu ndra'ugö ba wo, hadia no lafotöi ba wanuno Lowalangi. Si manö göi sibayagu, walaupun sibayagu ba mohede ndra'odo mege ba keluarga besar SMP swasta Bunga Mawar. Böi miröi Lowalangi, ba böi faröi ami ba wamati. Kedua F, ya'ia da'ö faomasi. Mifalua wa'omasi ba keluarga he khö zatua niröimi, ba he keluarga ba nirugimi. Satua ua mi'omasi'ö, talifusö mi'omasi'ö, sibaya ba awö ndra talifusö fefu. Mi'omasi'ö da'ö, ba börö wa'omasi dania, falukha ami nifotöi harapan. Hadia nidöna-dönami khö Lowalangi, ba mitötöna da'ö ba mamati ami ba mitema. Börö me no mifalua wa'omasi khö Lowalangi. Hiza Ibu Arta lö oya-oya nifasaoma, ba so mege nifotöi fa'asara dödö moroi ba keluarga besar SMP swasta Bunga Mawar. Madöna-döna Ibu Arta wa ötema ia moroi ba wa'omuso dödö. Sekaligus göi dania moroi ba Yayasan Perguruan Katolik. Mege no lafa'ema, ba madöna-döna göi wa mitema moroi ba wa'omuso dödö. Khöra talifusöma guru SMP swasta Bunga Mawar, sekaligus untuk mengucapkan salam kepada Ibu Artalian, tolong disalam sekaligus. Mohon berdiri. Tidak apa-apa, Pak. Corona nggak apa-apa, Pak. Ya, ini kan terakhir. Si manö nifa'emama, maucapkan ke keluarga, kedua belah pihak, selamat berbahagia. Dege da'ö nifa'emama, ma'owai ita fefu, ya'ahowu! Ba na so göi zame'e turut bersukacita ba zi ma'ökhö andre khö ndra talifusöma tanö bö'ö, ba tola tebe'e ginötö ba ginötö andre. Aigi Pak Jeff. Oke. Tabe'e ginötö khö ndra talifusöda, satuada moroi ba SMP Bunga Mawar untuk foto bersama. Baru lewat ibuda mege, atö terakhir falukha ira ba da'a, saba tatö ba la'ohe ba Jakarta. Bisa, Jo. Jo. Bisa. Satu, dua, udah. Oke, mantap. Aman, aman, Bang. Lau ma'andrö saohagölö fefu mbua wa'omasi moroi ba Yayasan Katolik, ba si manö göi moroi ba SMP Swasta Bunga Mawar. Iada'a na masuk ita ba acara selanjutnya, arahan dan bimbingan moroi khö Bapak Kepala Desa Tarakhaini dan tola la'ohe ia. Saohagölö ginötö si no lategu khöma, uwöi ita fefu ya'ahowu. Shalom. Tasuno Lowalangi ba tanö saohagölö, ba zi dozi 3 aefa 20 menit no itolo ita ama, sehingga wahau dödöda dan omuso dödöda. Pertama, nifosumangema keluarga besar zatuama Bapak Ibu Ina Religius, nifosumangema Ibu Pendeta, nifosumangema ndra si tenga bö'ö, uwu ba batö, tua, ba nifosumangema göi ndra satuama ba danö banua andre ne, tokoh fefu, dan nifosumangema ndra awöma göi roto-roto zohalöŵö ba pemerintahan desa, nifosumangema göi ndra tomema sato sibai, Bapak Kepala Desa, dan nifosumangema Bapak Pamayanti sebagai anggota DPRD Kota Gunungsitoli, nifosumangema, ba nifosumangema ndra undangan, ndra fefu talifusöma ono alawema si no owulo ba nahia andre. Da ta'omuso'ö dödöda ba zi tanö bida'ana, sehingga ena'ö tola tefolakhömi döi Lowalangi ba zorugo yaŵa, börö wa'omasinia khöda, ya'ita si dua ngasi, he tome ba he suwatö. Da ta'osara dödöda, wa ba zi ma'ökhö andre sa'ae ne tefalawu fefu lala halöŵö. Bua wahasara dödöda ba bawa si no numalö Bapa Ama Wita, da ta'o'ozui ba zi ma'ökhö andre. Sehingga ya'ita sa'ae ne no tobali undru ba la'izu ita. Jadi harapan ke depan da Bapak Kades, ena'ö tetap nasa terjalin hubungan yang harmonis. Mege ngoi Pak Kades, harapania ena'ö omuso dödöra ba wofanöra dania, ba matiti pesan göi Pak Kades, böi awöli-wöli mi'ae khöma ba da'ana. Ba si oya zi siga-siga khöma ba da'ana, he ono alawe ba he ono matua. Ba ya'aga göi si manö ba desa Tarakhaini andre ne, omuso sa'ae dödöma mege me ma'ila ndra tomema, oi ogohöwa-höwa, apalagi mado zebua mozaŵa-zaŵa. Jadi, ya'aga ba da'ana no sangat berkesan khöma we'aso ndra tomema, sehingga ya'aga ba desa Tarakhaini andre ne mabali'ö contoh tepat waktu dan disiplin. Jadi, ini salah satu pembelajaran ya'ita göi ba desa Tarakhaini. Na hezo möi ita misa fatome, da tataati, da ta'ikuti aturan main zi berlaku ba zowato. Jadi, no taŵa'ö khöra mege owi, bözi satu, ba angka jempol ndra'odo göi betul-betul ndra tomeda andre ne la tepat waktu. Jadi, mohon maaf mege pa ira satua mamadu ba dome, tenga börö ita göi, itulah tahapan khöda göi ba Danö Niha andre. Andrö börö da'ö ba wa'owuloda, mengingat situasi protokoler kesehatan, mari kita jaga kesehatan. Dan tafake masker walaupun lö hadöi secara menyeluruh tafake, tetapi tetap berjaga ita dan tetap waspada. Ba zi ma'ökhö andre ne khöra satuama harapanma, ena'ö lala halöŵö andre ne tajalankan sesuai dengan aturan main. Dan no ta'ingat bagi no sa'ae bahwa situasi andre ne ibatasi ita dengan waktu. Apalagi mege itelefon ndra'o ba Polsek bahwa ta'oguna'ö ginötö sekitar 2 jam dan paling lambat 3 jam. No sa'ae matonga öfa, berarti 1 jam matonga no tatemö domeda, paling ara 1 jam matonga no bubar ita ba da'a. Sehingga nyaman ita, nyaman ndra tomeda, ba ya'ita fefu ohahau dödö. Si manö göi khöra talifusöma ni'owalu. Mungkin mege sa'ae ira satuada, sibayada, ba mbatö oi labe'e fefu mene-mene. Mamane iwanguma'ö khö tantöma ni'owalu. Hadia si sökhi nifaluada barö zi lalö andre ne, böhölia tedou, he ha si mane da'ö tola tajalanku ia. Sehingga ya'aga ba da'a na moroi furimö dania, omuso dödöma, obua-bua dödöma, na marongo lamane, iza göi nihalöda moroi ba desa Lasara Tarakaini, omuso dödöda, lö hadi-hadi ia, ba lö hadi turia sinangea si lö sökhi. Jadi ha da'ö harapanma, ena'ö ba wobentuk keluarga si bohou andre betul-betul tefosumange Lowalangi ba zorugo yaŵa. Si manö ua zinangea masampaikan dan pesanma da'a na ya'ita fefu si no owulo ba nahia andre. Mari kita saling menjaga dan ena'ö tetap waspada ita, böi tabuat keributan ba zi ma'ökhö andre ne, da tajalani lala halöŵö andre ne ena'ö omuso dödö Zo'aya ita Yesu Keriso ba zorugo yaŵa. Si manö zinangea masampaikan, u'owai ita fefu, ya'ahowu! Moroi khö Bapak Kepala Desa Tarakaini. Iada'a na acara selanjutnya fame'e afo mabola. Möi yomo Marafule. Lau gasa-gasa wame'e bola, ba na so ma'andrö zi sambua sinunö, moroi khö ndra satuama moroi ba SMP Bunga Mawar mewakili, dan bisa juga rame-rame untuk menyumbangkan tembang-tembang manis. Abe ginötö. Bagaimana na so? Pas, pas di mukanya, Om. Pas, pas, pas. Rokok. Yang mana rokok? Terlebih-lebih Ibu Zebata. Nifotösöma moroi ba SMP Bunga Mawar, dan matögöna khö ndra akhima ono matua ono alawema, ena'ö lafondragö zoguna si so ba beca andre, si so si sa ba gadera nono. Sakali tö khö ndra akhima ono matua ono alawema, ena'ö lafondragö zoguna niha beca ena'ö la'ohe tou ba ngau. Fa'asara dödö, ena'ö tola famena manö ita ba nahada. He khö ndra sibayama, khö ndra tuama, ba wösikap ba inötöda, ena'ö tola ba nahiada ba regare manö ba da'ö talau famena, tapi mafangawuli khö ndra satuama, ena'ö tola muhalö wa'asara dödö. Saohagölö. Mamane no talau famain, no talau kor. Ya dawi ya kesubati. Matua malawi pasubati. Ada biru kor ke laor. Ini, ba, oh, mangawuli khömi sa na ya'aga, ada manö niŵa'ömi zafakibahun. Masalah ini jatuh. Mifolala sala'oda, möi mube'e rokoda roko si 1000 sara, möi mabadu roko niasa, asuria guda garam da'ö roko somasiga, afi-afi la'o. Kamu sanene singgo, ya ibu bisi yawo. Kali ini na kifi. Mibe manö ba, ya, sapua mibokai ba, ba naha, ya. Ba bersiap-siap göi ndraono alawema furi ba nawu, börö me kegiatanda aefa da'a fame'e tou so iböwö. Sakali tö, khö ndraono alawema si so furi ba naha nawu, ena'ö bersiap-siap, me lala halöŵöda aefa da'e, ya'ia da'ö fame'e tou so iböwö. Lau, zotumbai. Khö Bapa Sa'asulung ena'ö si tambai aföna ba nahia andre. Sakali tö Bapa Sa'ama Sulung. So ndra sibayada ba da'ö mege famaena ira göi ba ira tuada moroi ba Iliduhu. Lau, gasa-gasa famaina ba nahia, ba fao sumange fangide-ngide'ö, makaoni so ni'ilama mege keluarga Ibu Wakil Kepala Sekolah SMP Bunga Mawar, Bapak Ome Zega untuk menyumbangkan tiga buah lagu. Boleh didampingi Ibu. Artis Kepulauan Nias. Tua. Tua, tumur ba itu. Lau, ira ama, ira ina, ira talifusö fefu. Börö me no laŵa'ö zi sambua noro ba. Kita siap untuk kedua mempelai. Zumange salawa dome. Amagu talu le moroi khömi zumange. Amagu bada le moroi khömi zumange. Amagu le moroi khömi zumange. Amagu sakhi Ama Reli le tatema zumange si otarai numönöda. Le tatema zumange si otarai danga la'oda. Lestari ita fefu le tatema zumange si otarai danga la'oda. Tema zumange fefu sobate. Holi-holi. Wangihuga ba sanema sumange. Hau-hau dada. Lau manö me no awai kegiatan, iada'a na ba fame'e tou so'i mbörö. Khö ndra talifusöma si so ba naha Nawu, ena'ö lafasao föna ba rögare andre ba si so ndra satuada. Khö Bapa Masa Ama Kaihos, ena'ö la'ohe föna ba nahia andre so'i mbörö. Mantap.